¿Tú no tienes práctica en esto? Cuando gustes. ¡Y ahora! ¡Comiencen el combate, por favor! ¡Vamos! ¡Pon atención! Vamos a ver cuál será mi premio si te gano. ¿Tú no tienes práctica en esto? Tengo que volver. ¡Esta vez sí te voy a matar! ¡Tonto! No creas que volverás a encontrarme. Tengo que volverme más fuerte. Será muy fácil. ¡Esta vez sí te voy a matar! ¡Tonto! ¡Rayos! Son muy persistentes como una sabandija.